Pamiarsa, parikrama G20 November sane jagi rauh katreksain sida mamargi aman. Ring pamargi G20 punika, pemerintah taler ngunduhang antuk nglaksanayang WFH miwah daring majeng para sisya. Ring sajeroning ngraksa kahanan ritatkala pamargi G20, pemerintah nguduhang antuk nglaksanayang WFH miwah daring majeng para siswa. Akademisi I Made Suarta maosang, Bali katreksain sampun katah kajudi dados tuan rumah parikrama internasional. Punika mawinan paiketan dane ngajantenang, yening pamargin G20 sida mamargi antar tur maning trepti. Dari Bali aman itu kan hampir semua kegiatan-kegiatan yang berskala nasional, internasional dilaksanakan di Bali. Kalau kita work from home itu hanya mengurangi mungkin kemacetan, untuk yang lainnya mungkin, ya. Tetapi untuk keamanan saya meyakini Bali itu aman. Makanya kita percaya, masyarakat Bali itu sudah terbiasa melaksanakan hajatan acara-acara seperti itu. Tidak ada masalah, kan? Tidak ada. Nah, ini, karena pimpinan, apa namanya, satu negara itu, hal yang seperti ini kan bukan pertama kali terjadi di Bali. Udah biasa. Udah biasa. Jadi sudah terbiasa menjaga keamanan itu. Kawewehin, salami pamargi G20, pembelajaran pacang mawali kalaksanayang antuk daring, punika mawinan sekolah mangda mapidabdab tur nyiagayang diri pinih becik. Andika, Bali TV.